Nibo ian an·chingni batanggimin somoio jean Good Friday uni salo ua saksa bi·sa an·tangni manienggipa jean Good Friday ine an·ching sakantian Kristian toromko ra·enggipa sakantian maniengachim. Uaba ia somoio an·tangni manianiko be·en pil·e ua maniahachim. Indiba uara mai ong·aha, ian Kristoko kal·stapani ong·a ine an·ching nikna gita man·a. Maina indake Kristoko kal·stapaniara an·chingni Kristian bebe ra·anio uko dakmajoani kam gita ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Ian uni somoio ua janggi, ua bi·sani janggi mai ong·achim an·ching video nikna gita man·enga. Ian dakmesokani ong·achim, indiba ua an·tangni janggiko gimatana soka. Ian mai na·sel? Ian Kristoko kal·stapani gimin ong·a ine bebe ra·na gita man·gen. Ian Philippine a·songni ong·a. Ua an·tangni bebe ra·anio saksa sakgipinna dakmesokaniko be·en pil·e dakmesokahachim. Indiba ua rasonggribee an·tangni janggiko gimatna nangana sokaha. Ian dingtangmancha an·tangni bebe ra·aniko chu·ongnikgija Kristoko kal·stapani ong·a ine an·ching nikna gita man·gen.